Sing dadi adi kija-kija, ngoyong adi. Bang nepuk senep basang adi jani. Né beli bo nyiagayang. Ya, adi beli. Né adi. Iya, sama. Bo nyiagayang beli. Ajeng-ajeng. Ayo kita makan, ayo. Iya. Itu cepat. Kok kono cedok masak mula kono. Jadi beli. Durus beli ngajeng. Ini durusang, durusang prayunan, Gusti Putu. Kéngkén kok pecuk alis oné nak makan kok pecuk alis. Happy birthday to you. Iya, dia mau nih. Beli mana gerasa. Ini yang jadi ngerastiti di merajan beli. Sing ngoyong. Aduh, sakit. Aluh-aluh déwa nagih. Beli utah-utah dini déwa nagih macelep. Masih makan pakai ini. Wong cang konser nih. Apa tagih beli, asal beli nyak magedi ulin jagat do, kelebang dia. Mapan nak mulut tiang I Grantang ané mula pantes nyuang adin ané madan Radén Galuh. Apa né déwa ané kita ngarang iya mana tu? Ah. Kalau yang ajang neken, kalau sing begitu demen. Main kan? Né mara demen kalau. Oh, tua. Né munyin serigala. Apa tuh? Munyin serigala. La, la, la. Munyin buak. Engké munyin. Ilang buak. Durus-durus prayunan, Gusti Putu. Apa kuangan? Pipis. Pak. Eh! Capah ya, Bi. Huh. Halo? Oh, gitu. Nah. Nyén to. Saya udah nyén di tiang. Kamu serem gitu. Nguli-nguli unang mangku kumat kan ya. Adi. Ya. Adi ada sibuk? Nénten. Sing ada sibuk? Ten. Kagak sih beli. Kedit. Mau adi kamu jadi? Yang jadi ngerastiti. Wih, ngoyong adi dini. Mangga rahayu. Gizi siapa, Jok? Ngoyong dini gizi siapa? Gizi siapa dini? Pang déwa ngelah. Oh. Kéto pangidih Radén Cupak. Kolo. Wah, jani kan tepuk kolo mén besik déwa. Yén coba semeninggal anak muka kolo. Tidak kalari déwa. Merabian aja adén kolo. Nyek ba pesu siapa tain belékné déwa nyolek-nyolek. Napi kirang nika? Cang berpikir kurené adi nyak madiman sun kéné. Cang nepuk nggak besenep. Langsung kita berubah aja. Jadi apa? Ayo, belum, ayo. Nih, Cupak apa panitia karya ngenteg linggih nih? Iya, deh. Lengkap, nah, nah, nah. Durus, durus. Yén mani sing mandupa kembang api ya, ngok. Sing bisa, sing bisa, cang. Pergi. dina apa lagi mulih. Ajak paman ya mai. Eh, coba ci negak itu. Sing ajak paman ya mai. Iya. Terus dia ngomong gini, "Om, tolong bantu saya untuk bisa mensukseskan acara ini." Coba ci negak lah kamu. Perci coba lawat cupak. Né cupak niskala, ci cupak sekala. Mesra aja ya dua. Lima nilai. Mesra aja ya dua. Siap, siap. Kami munggah ka mana? Jika kita bisa berjumpa, katakan satu kata, kita berbicara. Engkau adalah yang. Ding, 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 pak. Ya, ini semua. Saudara-saudara, tolong tenang. Raden Cupak sedang memberikan sambutan. Adi cang malunan seduh, ah. Lunas, nah, lunas. Si orang cupak sekala. Sing man kulit-kulit nih kan, bedik-bedik kan. Bila ku nanti akan pergi, ku akan jumpa. Si bakat musik hantu kan. Cing, cing, pak, cing. Cing, pak, cing, pak, cing. Apa sing lentong? Oh, kita sang kalau. Mat jadi, Mas. Cang mantunan tirta, cang lho dicupak. Nah. Sing jadi tunas. Ya, entar, entar, entar. Kamu buka tangkinya. Nenek anggon kalau kemudian nih. Minum. Ngomah lima aja anggon. Ngomah lima duduk. Om Adi kok. Nih ngomah lima nya. Adi di itu ngomah lima beli nih genggen nih. Genggen nih, nih, nih. Bangun minum. Man, nomor cuci tangan sing bawa boleh. Sing kesian nak bedek-bedek. Oh, siap, bedek. Ao. Man batis kula sing mau. Batis, batis. Momat kesian. Ya, ada dah. Ini yang aku tak suka. Apa ya? Dirimu resep. Lima, Bo. Kumatis, Bo. Bo. Bedak. Minum. Minum. Nah, engkén juga kena awak cang ngeramang. Berasa asin-asinnya gitu. Demen nanti ngelah kurenan kéné. Minjem aja menjangkut lantas. Apapun makanannya, minumnya ya morong ya. Oh, oplosan. Oplosan gitu. Oplosan, oh iya, batis misi tirta. Madu kan Betara jak batis makin. Mungkin Gusti Ngurah payu makan iki. Makan. Umah tangané. Umah cokoré. Wong ayu minum. Tapi terus kisah niki. Niki. Man, anu, Don. Anak, niki terus kisah napi, Don? Sik. Siapa ya? Siapa niki? Siap-siap apa main? Main fried chicken nih. Hah? CFC. CFC ada nih. Cupak fried chicken. Kayak bon-bon template gitu lah. Cuci tanganmu, cuci tanganmu. Ini kemudian ngintip. Dini yang milu. Yén kalangon yang kepingiannya, Ratu beburon cara pitik harus bang penyupatan. Yang senep peninggal ini teka. Bang penyupatan atmané ini wekas tumurun numitis pang dadi lebih griya berkelas. Oh. Nggih. Pang lebih meningkat, lebih berkelas, pasti nu dadi beburon. Do di pitik pang dadi manusia. Astungkara pang dadi manusia. Astungkara. Kalau yang jani pocong. Kesek, kesek. Yes. Lah mantra kalau. Nggih mantrane. Mantra anggon nyupat siap. Oh, punapi, punapi. Om Pakulun Paduka Badan. Mantra Prabu Godara sareng sami sanang mriki menawi astana Paduka Betara sareng. Pakulun Paduka Betara yang berah. Nugraha sadaya mangkin murah cupak wibrati. Anyupat sareng ayam ireng. Nugraha sadaya mangkin banyak buka Betara ngujar sareng jagoman. Om Pakulun Paduka Betara. Hai dayo, hai dayo, hai dayo. Tadi dayo, Bang. Banyu. Kéngkén nih. Dija man muruk mantra etayo, etayo. Johnny, Johnny, yes papa. Kéné bakala melajah mantra sebilang semeng Senin sampai Sabtu melajah mantra. Melajah mantra. Sab kala hari Minggu kan min melajah mantra. Itu dadiné. Kéné dadiné mara kontak, hidup pengkolo TV ya. Tayo nengok. Wah, lén to acara TV to. Sekenang, makin sekenang. Sekan, sekan. Om Pakulun Paduka Betara. Wah, parah nih, parah nih, parah. Om Pakulun Paduka Betara, terus mangkin banyak Paduka Betara, harus sering penyupat sering ayam, kelanan mangkin pinaku, sarana bantang ya. Om Pakulun Paduka Betara. Kalen deh, mungkin. Mati deh. Lorenzo nih. Bo ngejer siapa? Apa jadi deh? Memberikan sebuah semangat, spirit of the yes. Mana ada golo aja? Ada di lu? Nah, orang, boleh. Orang mesiram, orang orang mesiram, mesiram. Genit oné ikang. Dengdut, dengdut, sing. Pak, aduh, Pak, sing. Siap, siap. Kéngkén pejalan uli di suarga neked di mercapada, siap. Oh, gitu. Nak ada masalah apa pidan di mercapada, kanti bisa dadi siap. Nah, yén begitu kudiang ikhlaskan ya nah, jani cikal matampah nah. Adi ci masaut. Mana paling sing masaut? Beli coba, jani ba édéng kesaktian. Yén mula sakti, nah. Yén mula seken beli penindih sing madan Hyang Brahma. Nah, saja kita. Édéngan jani kesaktian Hyang Brahma dini. Nah. Mula beli sing kepuan nemban api, beli sing kesaktian nemban api. Yén dadi panos beli api, ya panos api. Hyang I Grantang penindih sing Ida Betara Wisnu. Mula yéh aban-aban yang. Hyang Sengap, penindih sing Betara Siwa. Mula maraga angin, yang makanya dia angin-anginan. Nah, macihna beli mula ané madan nanak Hyang Brahma. Aku nang api lalah beli kesepuan beli. Ajak. Setondén beli petilan beli jagat dawa ajak, ajak, ajak. Yang dini moyo, pang sing seneng basangé. Ah! Ingetang sisang tulang beli. Bén nepuk cupa makan camcam. Ondén, ondén, ngoyong malu api né. Bang, nang hidup, Bang. Icén tengah penonton, Pak penabuh nyingakin. Buka-buka kiri penonton ané di wantilan. Penabuh pang nyingak. Buka-buka di wantilan, ampun aku minggir. Ini penyanggra luar biasa, tepuk tangan sareng semeton dané di sini Pondok Anteng. Pamekas dané muda-mudi. Suksma pisan niki untuk penyapa penyanggra duit. Tombén jani kola. Maan dedemen ngajeng-ajengang kola. Né ba dedemen ajeng-ajengang kola pé guling. Nunas lugra titiang. Gumanti ring Ida Betara, sugra puputun sané malingga-malingga ring ajeng, sané katurang panjalan puja wali di kekalane memang. Taler minakadi suryan titiang, Gusti titiang. Inggih dané jero mangku, lanang lan istri sané banget suciang titiang. Dané panggala adat lan dinas lan prajuru ring Pondok Anteng, lugrayang titiang matur. Wénten gegaduhan titiang sané mangkin ri tatkalaning titiang ngambagang ring sajeroning taksu, nampa nyuun minakadi taksun Ida Betara sané malingga-malingga ring ajeng, sané malingga-malingga sareng sami ring niki tapakan Paduka Betara. Karasa ngubaya titiang ri tatkalaning mangkin kapulih galah ri tatkalaning nyarengin minakadi alit-alit drué. Ngaturang minakadi daginging sesolahan ri tatkalaning mangkin. Wénten gegaduhan titiang sané wau ri tatkalaning titiang ngambagang ring sajeroning taksu. Ping banget titiang nunas geng nunas ampura. Yata wénten tingkah solah titiang sané ten manut. Tata baisa basa titiang sané ten menggah ring sajeroning ajnya, ring sajeroning pakayun. Mapan tambet pakadi singgihan titiang dados pangayah iratu. Prasangga purun ri tatkalaning rahina mangkin. Sangkaning napi? Sangkaning minakadi pasuécan Ida Betara sané malingga-malingga ring ajeng. Tur pasuécan Ida Betara sané malingga ring Kahyangan Alas Angker, sida titiang ri tatkalaning rahina mangkin ngibur ring Ida Dané sareng sinami. Suksma panyanggra panyapa dué, suksma taler alit-alit panabuh Sang Hyang Tegal sané sampun sida nyarengin titiang ri tatkalaning rahina mangkin. Suksma sareng sinami sané sampun sida nonton ring rahina mangkin. Wénten gegaduhan titiang sané wau boya titiang nasikin di giging segara. Kawéntenan Ida Dané Sang Pawikan niki ring sibak jagat lek. Pepradé wénten sané wau nyarengin titiang suksma pisan. Sakémaon sané sareng ring titiang suksma pisan. Sakémaon sané wénten ring joh suksma masih sampun rauh. Turiang sané mangkin titiang. Boya ja titiang mapinton dan purun titiang. Wénten gegaduhan titiang sané wau wantah anggén titiang minakadi nyihnayang minakadi taksun Ida Betara sané malingga-malingga ring ajeng. Mangda pasujatian saha uning Ida Dané ring kawéntenan taksun Ida Betara sareng sami sané malingga ring tapakan Ida Betara. Sira purun ring linggih Ida Betara. Titiang wantah pangayah iratu. Wantah nunas minakadi taksun Ida iring titiang masolah dadi mangkin. Pang ten akéh titiang matur, kirang langkung ring sajeroning titiang ngambaken sajeroning taksu, ping banget titiang aturaken parama suksma ring Ida Dané sareng sinami, pinaka wasananing atur titiang, lugrayang sané mangkin titiang nginep antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.